Pensé que mi vida en Teruel era un equilibrio perfecto de mentiras cómodas. Hasta que Miguel irrumpió en esa ducha y destrozó el velo que me cubría los ojos. El agua caliente me abrasaba la piel mientras yo me tocaba pensando en él. Y de repente, su silueta en la puerta me congeló el alma. «Fer, ¿qué coño estás haciendo?» En ese instante, supe que nuestra amistad de 20 años acababa de convertirse en el pecado que Teruel nunca perdona. Y yo, el hijo pródigo de esta tierra árida, iba a pagar el precio con mi propia carne. Me llamo Fernando. Y Teruel siempre ha sido mi cárcel disfrazada de hogar. Nací aquí, entre las murallas mudéjar que custodian secretos como los amantes de Teruel. Esas estatuas eternas que se miran sin tocarse. Mi familia, dueña de una pequeña fábrica de cerámica en las afueras, me crió para ser el heredero perfecto, fuerte, callado, con una novia eventual que callara las habladurías. Pero desde los 15, cuando vi a Miguel por primera vez en el instituto, supe que mi cuerpo traicionaba todo lo que mi padre predicaba los domingos en la iglesia. Miguel era mi sombra. Mi hermano de sangre no compartida, alto, con esa mandíbula cuadrada que parecía tallada en la sierra de Jabalambre. Y ojos verdes que brillaban como los olivos bajo el sol de Aragón. Jugábamos al fútbol en los campos secos. Robábamos cigarros en las tabernas de la Plaza del Tórico. Y en las noches de verano, cuando el calor nos ahogaba, nos escapábamos al río Turia a nadar desnudos, riéndonos de las tonterías del mundo. Somos invencibles, Fer, me decía él, pasándome una cerveza tibia. Y yo asentía, tragándome el nudo en la garganta porque tocar su hombro me quemaba más que el sol de mediodía. Pero Teruel no es Madrid ni Barcelona, aquí. El viento del maestrazgo lleva chismes como polvo. Y ser gay es un lujo que solo los ricos o los locos se permiten. Mi padre, con sus manos callosas de alfarero, me repetía, hijo, esta tierra no da segundas oportunidades. Cásate. Ten hijos. O te pudrirás solo. Mi madre, más suave pero igual de ciega, organizaba cenas con hijas de amigos. Chicas rubias y sonrientes que olían a lavanda y fingían interés en mis dibujos de arquitectura, mi escape secreto. Garabatear planos de casas imposibles donde nadie juzga. Tenía 28 años y aún vivía en la casa familiar, ahorrando para un futuro que no quería. Con Miguel como mi único faro en la niebla. Él trabajaba en la estación de tren, cargando maletas de turistas que venían a ver las torres catedralicias. Y cada viernes, después de su turno, nos veíamos en el bar El Mudéjar. Bebiendo vino tinto y hablando de fugas imposibles, un día nos piramos a Valencia, Fer, y montamos un taller de motos. Tú diseñas. Yo arreglo. Yo reía. Pero en el fondo, cada palabra suya era un cuchillo, lo amaba en silencio. Un amor que me carcomía las noches, masturbándome en la ducha con su imagen, culpándome por manchar nuestra amistad con deseos que él nunca compartiría. La presión empezó a acumularse como nieve en las cumbres de Gúdar. Mi padre enfermó ese invierno un cáncer de pulmón que lo dejó postrado en la cama, tosiendo hollín de años de hornos. Y de repente, yo era el pilar. Encuentra a alguien. Fernando. Me suplicaba mi madre entre lágrimas, mientras organizaba la herencia como si yo fuera un mueble más. Rechacé a 3 pretendientas en 6 meses, la primera, una contable de Zaragoza que me besó con labios fríos, la segunda, una maestra local que hablaba de hijos como si fueran trofeos, la tercera,
Ni siquiera la dejé terminar la cena. Porque su mano en mi rodilla me dio arcadas. Miguel lo sabía todo. O al menos lo que yo dejaba entrever en nuestras confidencias etílicas. ¿Estás jodido, tío?, me decía, dándome palmadas en la espalda que me erizaban la piel. Pero yo estoy aquí. Hasta el final. Y lo creía. Él tenía su propia carga, una novia intermitente. Laura. Que lo arrastraba a fiestas en la capital. Pero siempre volvía a Teruel como un boomerang. Jurando que ella no era para él. Es por la familia. Fer. Mi viejo me mataría si no sigo el guión. Éramos dos actores en el mismo teatro provinciano. Fingiendo normalidad mientras el telón se desgarraba por dentro. Los días se volvieron un ritual de contención. Por las mañanas. En la fábrica. Moldeaba arcilla con manos que temblaban no por el frío, sino por el peso de lo no dicho. Mis compañeros. Hombres rudos con acento turolense grueso. Bromeaban sobre maricones de la tele durante el almuerzo. Y yo masticaba mi bocadillo en silencio. Contando grietas en la mesa de madera. Fer es un santo. No dice ni mu. Reían. Y yo sonreía. Pensando en cómo Miguel me había salvado una vez de una pelea en el bar. Interponiéndose como un escudo humano. Pero las noches eran peores, solo en mi habitación. Con el eco de las campanas de la catedral marcando las horas. Revivía momentos inocentes convertidos en obsesión, su risa cuando perdíamos al mus. El roce accidental de sus dedos al pasar la pelota. Me odiaba por ello. Eres su amigo. No su puta. Me repetía en el espejo empañado del baño. Pero el deseo era un animal acorralado. Arañando desde dentro. Intenté distraerme con libros de Lorca, ese poeta granadino que entendía el fuego prohibido. Pero incluso sus versos me traicionaban. Haciendo que el nombre de Miguel se colara en cada verso como una maldición dulce. Una tarde de abril. Bajo un sol que prometía verano prematuro. Todo empezó a inclinarse. Estábamos en el taller improvisado de Miguel. En un garaje abandonado cerca del río. Reparando su vieja moto. El sudor nos pegaba las camisetas al cuerpo. Y el olor a aceite y tierra húmeda me mareaba. Pásame la llave. Fer. Pidió. Inclinado sobre el motor. Y cuando lo hice. Nuestros dedos se enredaron un segundo de más. Levantó la vista. Y en sus ojos vi algo: curiosidad. Piedad, que me heló. Estás raro últimamente. Tío. ¿Todo bien? Asentí. Tartamudeando excusas sobre el estrés de la fábrica. Pero él no soltó mi mano del todo. Somos nosotros. Joder. Dime. El corazón me latía como un tambor de Semana Santa. Y por un instante. Quise soltar la bomba: te quiero. Miguel. No como amigos. Pero el miedo es un tirano astuto, tragué saliva y mentí: nada. Solo cansancio. Esa noche. En la ducha. El agua no lavó la culpa. Me toqué furiosamente. Imaginando sus manos en lugar de las mías. Y gemí su nombre en voz baja. Un sacrilegio en la quietud de la casa. La densa niebla de mayo envolvió Teruel como un sudario. Y con ella llegó la asfixia lenta. Mi padre empeoró, las visitas al hospital en Alcañiz se convirtieron en un viacrucis semanal. Con mi madre rezando rosarios en el asiento trasero del coche. Dios te pondrá a prueba.
Hijo, me decía. Y yo pensaba en Job. En cómo el sufrimiento purga pero no cura. En la fábrica. Asumí turnos dobles. Mis manos agrietadas por la arcilla como mapas de ríos secos. Y los chismes empezaron: ¿por qué no se casa el chico? Tendrá algo que esconder. Un compañero. El viejo Paco. Me arrinconó un día en el almacén: mira, Fer. En esta tierra se vive recto o se muere solo. No seas como esos de la ciudad. Su aliento a anís me revolvió el estómago. Y respondí con un silencio que pesaba toneladas. Miguel notaba mi deterioro, me traía cafés en la pausa. Sentándose a mi lado en el banco del patio. Su rodilla rozando la mía accidentalmente, ¿o no? Estás flaco. Cabrón. Come algo. Su preocupación era un bálsamo y un veneno, me hacía anhelar más. Imaginar que su tacto era intencional. Que en sus ojos verdes había un eco de mi tormento. Intenté resistir. Salí con Laura una noche por lástima. Por cubrir apariencias. En una cena doble que Miguel organizó para animarme. Ella era guapa. Con curvas que volvían locos a los del bar. Pero su risa falsa me ahogaba como el Guadalaviar en crecida. Miguel. Al otro lado de la mesa. Bebía más de lo normal. Contando anécdotas de la estación que nos hacían reír a todos menos a mí. Bajó la mesa. Su pie pisó el mío. Y no lo retiró. El pulso se me aceleró. ¿Era un juego? ¿Una provocación? Cuando nos despedimos en la puerta de su piso, un cuchitril alquilado en el casco antiguo. Me abrazó fuerte. Su aliento cálido en mi cuello: no te rindas. Fer. Eres lo mejor que tengo. Me fui temblando. El deseo un incendio forestal en mis venas. Y esa noche, en la ducha de mi casa, me entregué por completo. El vapor llenaba el baño. El agua golpeaba mi espalda como latigazos. Y cerré los ojos, invocando su cuerpo contra el mío. Sus labios en mi piel. Miguel. Sí. Susurré. Perdido en la fricción de mi mano. El placer construyéndose como una tormenta en la sierra. No oí la puerta principal. Mi madre había salido a la farmacia. Pero Miguel, Dios sabe por qué, había venido sin avisar. Con una botella de vino como excusa para hablar de tu viejo. Subió las escaleras. Empujó la puerta del baño entreabierta. Y allí estaba yo. Expuesto. Vulnerable. Mi secreto derramándose con el agua. El tiempo se detuvo. Su silueta en el umbral. La luz del pasillo recortándolo como un santo profanado. ¿Fer? ¿Qué coño? Mi mano se congeló. El placer evaporándose en pánico puro. Grité. Un sonido gutural que rebotó en las baldosas. Y me cubrí con el brazo. El agua ahora fría como el maestrazgo en invierno. Él no se movió al principio. Sus ojos clavados en mí y en mi cuerpo. En mi vergüenza. Y luego retrocedió un paso. La botella cayendo al suelo con un estruendo de vidrio roto. Joder. Lo siento. Yo. Pero no se fue. Se quedó allí. Mirándome como si me viera por primera vez. Y en su rostro vino asco. Sino algo peor, confusión. Un espejo de mi propio abismo. El silencio que siguió fue un vacío que succionaba el aire de la habitación. Me envolví en la toalla con manos torpes.
el corazón martilleándome el pecho como un herrero en la fragua. Y salí del baño tambaleándome. Miguel estaba en el pasillo. Pálido bajo la bombilla amarillenta. Fragmentos de vidrio crujiendo bajo sus botas. No nos miramos directamente, él recogía los trozos con cuidado exagerado. Murmurando mierda. ¡Qué desastre! Y yo me vestí en mi habitación contigua. Cada prenda un escudo insuficiente contra la exposición. Cuando bajé, él había abierto el vino Servaivin en 2 vasos improvisados, tazas de cerámica de la fábrica. Y se sentó en la cocina como si nada. Pero sus dedos temblaban al pasarme uno. Bebe. Fer. ¿Necesitas algo? Tomé un sorbo. El tinto áspero quemándome la garganta. Y por fin lo enfrenté. ¿Vas a decir algo o qué? Él se pasó la mano por el pelo. Revuelto como después de una tormenta. Y soltó un suspiro que parecía salir de las entrañas. No sé qué vi. Tío. Oh sí. Pero. Joder. ¿Por qué no me lo dijiste? La pregunta me golpeó como un puñetazo en el plexo solar. ¿Por qué? Porque Teruel nos había enseñado a enterrar verdades bajo capas de arcilla seca. Porque nuestra amistad era lo único puro en este páramo. Porque temía que él me mirara como el resto, con piedad o repulsión. ¿Por qué eres hétero? Miguel. Porque esto lo jode todo. Él negó con la cabeza. Bebiendo de un trago. Y por primera vez noté las grietas en su armadura, ojeras profundas. La forma en que evitaba mi mirada. No todo es blanco y negro. Fer. Yo. Con Laura. Es una mierda. La folló porque debo. Pero no siento nada. Y contigo. Siempre ha sido diferente. El aire se espesó. Cargado de lo no dicho. Y de repente. El turning point no fue solo mi vergüenza expuesta. Sino el reconocimiento mutuo de que ambos éramos prisioneros del mismo secreto. Me levanté. El vaso temblando en mi mano. Y salí a la noche teruelense. El viento frío azotándome la cara como un recordatorio, la verdad duele. Pero el silencio mata más lento. Los días siguientes fueron un limbo gris. Como el cielo encapotado sobre las torres de El Salvador. Evité a Miguel como a la peste, no contestaba llamadas. ¿Fingía turnos extras en la fábrica? Pero Teruel es pequeña. ¿Y el destino? Crue. Lo vi en la plaza del Tórico un martes. Comprando pan en la taona de la esquina. Y nuestros ojos se cruzaron como cables vivos. Fer. ¿Espera? Gritó. Corriendo tras de mí por la calle vieja. Su voz rompiendo el murmullo de las vecinas chismosas. Me detuve en el portal de mi casa. El corazón en la garganta. Tenemos que hablar. No puedo con esto. Asentí. Y subimos en silencio. El eco de sus pasos en las escaleras un tambor de ejecución. En mi habitación. Con las cortinas corridas contra el sol traicionero. Se sentó en la cama y soltó la bomba, yo también lo he pensado. Joder. En ti. En nosotros. Desde aquella noche en el río. Cuando nos besamos por broma y no fue broma. El mundo se inclinó. Recordé esa noche de hace años, borrachos de sidra. Bajo la luna llena. Un beso torpe que atribuimos al alcohol. Pero que me había marcado como una quemadura. ¿Por qué ahora? Susurré. Sentándome a su lado.
El colchón hundiéndose bajo nuestro peso compartido. Él se giró. Su mano rozando la mía. Y en ese toque vi el abismo, deseo. Miedo. Liberación. ¿Por qué verte así? En la ducha. Me rompió. No era asco. Fer. Era envidia. De que tú lo aceptaras. Aunque sea en secreto. Nos besamos entonces. No como amigos. Sino como hombres ahogados buscando aire. Sus labios eran ásperos. Con sabor a vino y tabaco. Y su cuerpo contra el mío, duro. Real, borró años de fantasías. Pero el clímax no fue el placer, fue el quiebre. Cuando mi padre llamó desde el hospital. Su voz débil exigiendo que viniera a ver al heredero que se casa pronto. Colgué. Y las lágrimas vinieron, no de alegría, sino de rabia contra el guión que nos ataba. La confrontación estalló esa misma noche. En el hospital bajo luces fluorescentes que olían a desinfectante y muerte. Mi padre. Conectado a tubos como un títere roto. Me miró con ojos hundidos, he oído rumores. Fernando. Sobre ti y ese Miguel. No me mientas. Miguel esperaba fuera. En el pasillo estéril. Y yo. Por primera vez. No mentí. Papá. Soy gay. Y Miguel. Es más que un amigo. El silencio que siguió fue ensordecedor, su rostro se contorsionó en una mueca de incredulidad. Luego de ira contenida. Has matado a tu madre con esto. Y a mí. Sal de aquí. Me fui temblando. Miguel envolviéndome en sus brazos en el aparcamiento. El frío de la noche calando hasta los huesos. Pero el clímax verdadero llegó al día siguiente. Cuando mi madre me echó de casa, no en mi hogar. Hijo. Busca tu camino. Pero no aquí. Empaqué una maleta con lo esencial, libros de Lorca. Mis dibujos. La cerámica rota de la botella. Y Miguel me llevó a su piso. Nuestro refugio improvisado. Allí. En la cama estrecha. Nos entregamos por completo, cuerpos entrelazados en un baile de curación y rabia. Susurrando promesas contra la piel del otro. No te suelto. Fer. Jadeó él. Y yo creí. Por primera vez. En un futuro sin cadenas. El precio se cobró rápido. Como un vendaval del Levante. Mi padre murió una semana después. Sin reconciliación. Su testamento dividiendo la fábrica entre tíos lejanos que me miraron con lástima en el entierro. Pobre Fernando. Perdido en sus vicios. Murmuraban. Y Teruel entera pareció volverse contra nosotros. Paco en la fábrica me despidió con un no encajas más. Laura cortó con Miguel por mensaje. Acusándolo de pervertido. Nos mudamos a un apartamento minúsculo en las afueras. Viviendo de sus turnos en la estación y mis trabajos freelance de diseño y planos de casas para clientes anónimos en Valencia. No fue fácil, las noches de insomnio. Cuando el fantasma de mi padre me visitaba en sueños. O cuando Miguel dudaba. Tocado por el peso de la vergüenza familiar. A veces echo de menos la normalidad. Confesaba. Y yo lo abrazaba. Recordándole que la normalidad era una jaula dorada. Pero en los momentos buenos, cocinar paella en la cocina atestada. Follar con la ventana abierta al río. Caminar de la mano por senderos donde nadie nos conocía. Encontramos un bálsamo. Teruel nos había roto.
Pero también nos había forjado, dos hombres saliendo del barro. Como las esculturas mudéjar que resisten siglos. Meses después. En una feria de cerámica en Zaragoza. Vendí mi primer diseño grande, una fuente inspirada en nuestra ducha fatídica. Agua fluyendo libre sobre figuras entrelazadas. Miguel estaba allí. Orgulloso. Su mano en mi cintura, un gesto público que desafiaba al mundo. Mi madre vino. ¿Sola? Con ojos enrojecidos, te echo de menos. Hijo. Y a él. No fue perdón total. Pero un paso, cenamos en silencio. El vino suavizando las aristas. Ahora. Volvemos a Teruel a veces. No como exiliados. Sino como visitantes. La ciudad no ha cambiado, sus torres vigilan eternas. Pero nosotros sí. Caminamos por la plaza del Tórico al atardecer. El sol tiñendo de oro las piedras. Y Miguel me besa sin pudor. Un te quiero susurrado que ahuyenta los ecos. ¿Y si no hubiera sido esa ducha? Seguiríamos fingiendo. ¿Pudriéndonos en secreto? Teruel me enseñó que el amor no es un lujo, sino una rebelión. Y en los ojos de Miguel veo mi salvación, no un final feliz, sino uno vivido, con todas sus grietas. Pensé que mi vida en Teruel era un equilibrio perfecto de mentiras cómodas. Hasta que Miguel irrumpió en esa ducha y destrozó el velo que me cubría los ojos. El agua caliente me abrasaba la piel mientras yo me tocaba pensando en él. Y de repente. Su silueta en la puerta me congeló el alma. Fer. ¿Qué coño estás haciendo? En ese instante. Supe que nuestra amistad de 20 años acababa de convertirse en el pecado que Teruel nunca perdona. Y yo. El hijo pródigo de esta tierra árida. Iba a pagar el precio con mi propia carne. Me llamo Fernando. Y Teruel siempre ha sido mi cárcel disfrazada de hogar. Nací aquí. Entre las murallas mudéjar que custodian secretos como los amantes de Teruel. Esas estatuas eternas que se miran sin tocarse. Mi familia. Dueña de una pequeña fábrica de cerámica en las afueras. Me crió para ser el heredero perfecto, fuerte. Callado. Con una novia eventual que callara las habladurías. Pero desde los 15. Cuando vi a Miguel por primera vez en el instituto. Supe que mi cuerpo traicionaba todo lo que mi padre predicaba los domingos en la iglesia. Miguel era mi sombra. Mi hermano de sangre no compartida, alto. Con esa mandíbula cuadrada que parecía tallada en la sierra de Jabalambre. Y ojos verdes que brillaban como los olivos bajo el sol de Aragón. Jugábamos al fútbol en los campos secos. Robábamos cigarros en las tabernas de la Plaza del Tórico. Y en las noches de verano. Cuando el calor nos ahogaba. Nos escapábamos al río Turia a nadar desnudos. Riéndonos de las tonterías del mundo. Somos invencibles. Fer. Me decía él. Pasándome una cerveza tibia. Y yo asentía. Tragándome el nudo en la garganta porque tocar su hombro me quemaba más que el sol de mediodía. Pero Teruel no es Madrid ni Barcelona, aquí. El viento del maestrazgo lleva chismes como polvo. Y ser gay es un lujo que solo los ricos o los locos se permiten. Mi padre. Con sus manos callosas de alfarero. Me repetía, hijo. Esta tierra no da segundas oportunidades. Cásate. Ten hijos. O te pudrirás solo. Mi madre. Más suave pero igual de ciega. Organizaba cenas con hijas de amigos. Chicas rubias y sonrientes que olían a lavanda y fingían interés en mis dibujos de arquitectura, mi escape secreto. Garabatear planos de casas imposibles donde nadie juzga.
Tenía 28 años y aún vivía en la casa familiar, ahorrando para un futuro que no quería. Con Miguel como mi único faro en la niebla. Él trabajaba en la estación de tren, cargando maletas de turistas que venían a ver las torres catedralicias. Y cada viernes, después de su turno, nos veíamos en el bar El Mudéjar. Bebiendo vino tinto y hablando de fugas imposibles, un día nos piramos a Valencia. Fer. Y montamos un taller de motos. Tú diseñas. Yo arreglo. Yo reía. Pero en el fondo, cada palabra suya era un cuchillo, lo amaba en silencio. Un amor que me carcomía las noches. Masturbándome en la ducha con su imagen. Culpándome por manchar nuestra amistad con deseos que él nunca compartiría. La presión empezó a acumularse como nieve en las cumbres de Gudar. Mi padre enfermó ese invierno un cáncer de pulmón que lo dejó postrado en la cama. Tosiendo hollín de años de hornos. Y de repente, yo era el pilar. Encuentra a alguien. Fernando. Me suplicaba mi madre entre lágrimas. Mientras organizaba la herencia como si yo fuera un mueble más. Rechacé a 3 pretendientas en 6 meses, la primera. Una contable de Zaragoza que me besó con labios fríos, la segunda. Una maestra local que hablaba de hijos como si fueran trofeos, la tercera. Ni siquiera la dejé terminar la cena. Porque su mano en mi rodilla me dio arcadas. Miguel lo sabía todo. O al menos lo que yo dejaba entrever en nuestras confidencias etílicas. ¿Estás jodido, tío? Me decía, dándome palmadas en la espalda que me erizaban la piel. Pero yo estoy aquí. Hasta el final. Y lo creía. Él tenía su propia carga, una novia intermitente. Laura. Que lo arrastraba a fiestas en la capital. Pero siempre volvía a Teruel como un boomerang. Jurando que ella no era para él. Es por la familia. Fer. Mi viejo me mataría si no sigo el guión. Éramos 2 actores en el mismo teatro provinciano. Fingiendo normalidad mientras el telón se desgarraba por dentro. Los días se volvieron un ritual de contención. Por las mañanas. En la fábrica. Moldeaba arcilla con manos que temblaban no por el frío, sino por el peso de lo no dicho. Mis compañeros. Hombres rudos con acento turolense grueso. Bromeaban sobre maricones de la tele durante el almuerzo. Y yo masticaba mi bocadillo en silencio. Contando grietas en la mesa de madera. Fer es un santo. No dice ni mu. Reían. Y yo sonreía. Pensando en cómo Miguel me había salvado una vez de una pelea en el bar. Interponiéndose como un escudo humano. Pero las noches eran peores, solo en mi habitación. Con el eco de las campanas de la catedral marcando las horas. Revivía momentos inocentes convertidos en obsesión, su risa cuando perdíamos al mus. El roce accidental de sus dedos al pasar la pelota. Me odiaba por ello. Eres su amigo. No su puta. Me repetía en el espejo empañado del baño. Pero el deseo era un animal acorralado. Arañando desde dentro. Intenté distraerme con libros de Lorca, ese poeta granadino que entendía el fuego prohibido. Pero incluso sus versos me traicionaban. Haciendo que el nombre de Miguel se colara en cada verso como una maldición dulce. Una tarde de abril. Bajo un sol que prometía verano prematuro. Todo empezó a inclinarse. Estábamos en el taller improvisado de Miguel. En un garaje abandonado cerca del río. Reparando su vieja moto. El sudor nos pegaba las camisetas al cuerpo. Y el olor a aceite y tierra húmeda me mareaba.
Pásame la llave. Fer. Pidió, inclinado sobre el motor. Y cuando lo hice, nuestros dedos se enredaron un segundo de más. Levantó la vista. Y en sus ojos vi algo curiosidad. Piedad, que me heló. Estás raro últimamente. Tío. ¿Todo bien? Asentí, tartamudeando excusas sobre el estrés de la fábrica. Pero él no soltó mi mano del todo. Somos nosotros. Joder. Dime. El corazón me latía como un tambor de Semana Santa. Y por un instante quise soltar la bomba, te quiero. Miguel. No como amigos. Pero el miedo es un tirano astuto, tragué saliva y mentí, nada. Solo cansancio. Esa noche, en la ducha, el agua no lavó la culpa. Me toqué furiosamente, imaginando sus manos en lugar de las mías. Y gemí su nombre en voz baja. Un sacrilegio en la quietud de la casa. No oí la puerta principal. Mi madre había salido a la farmacia. Pero Miguel y Dios sabe por qué había venido sin avisar. Con una botella de vino como excusa para hablar de tu viejo. Subió las escaleras. Empujó la puerta del baño entreabierta. Y allí estaba yo. Expuesto. Vulnerable. Mi secreto derramándose con el agua. El tiempo se detuvo. Su silueta en el umbral. La luz del pasillo recortándolo como un santo profanado. ¿Fer? ¿Qué coño? Mi mano se congeló. El placer evaporándose en pánico puro. Grité. Un sonido gutural que rebotó en las baldosas. Y me cubrí con el brazo. El agua ahora fría como el maestrazgo en invierno. Él no se movió al principio. Sus ojos clavados en mí y en mi cuerpo. En mi vergüenza. Y luego retrocedió un paso. La botella cayendo al suelo con un estruendo de vidrio roto. Joder. Lo siento. Yo. Pero no se fue. Se quedó allí. Mirándome como si me viera por primera vez. Y en su rostro vino asco. Sino algo peor, confusión. Un espejo de mi propio abismo. El silencio que siguió fue un vacío que succionaba el aire de la habitación. Me envolví en la toalla con manos torpes. El corazón martilleándome el pecho como un herrero en la fragua. Y salí del baño tambaleándome. Miguel estaba en el pasillo. Pálido bajo la bombilla amarillenta. Fragmentos de vidrio crujiendo bajo sus botas. No nos miramos directamente, él recogía los trozos con cuidado exagerado. Murmurando mierda. ¡Qué desastre! Y yo me vestí en mi habitación contigua. Cada prenda un escudo insuficiente contra la exposición. Cuando bajé, él había abierto el vino Servaivin en 2 vasos improvisados, tazas de cerámica de la fábrica. Y se sentó en la cocina como si nada. Pero sus dedos temblaban al pasarme uno. Bebe. Fer. ¿Necesitas algo? Tomé un sorbo. El tinto áspero quemándome la garganta. Y por fin lo enfrenté. ¿Vas a decir algo o qué? Él se pasó la mano por el pelo. Revuelto como después de una tormenta. Y soltó un suspiro que parecía salir de las entrañas. No sé qué vi. Tío. Oh sí. Pero. Joder. ¿Por qué no me lo dijiste? La pregunta me golpeó como un puñetazo en el plexo solar. ¿Por qué? Porque Teruel nos había enseñado a enterrar verdades bajo capas de arcilla seca.
Porque nuestra amistad era lo único puro en este páramo. Porque temía que él me mirara como el resto, con piedad o repulsión. Porque eres hétero. Miguel. Porque esto lo jode todo. Él negó con la cabeza. Bebiendo de un trago. Y por primera vez noté las grietas en su armadura, ojeras profundas. La forma en que evitaba mi mirada. No todo es blanco y negro. Fer. Yo. Con Laura. Es una mierda. La folló porque debo. Pero no siento nada. Y contigo. Siempre ha sido diferente. El aire se espesó. Cargado de lo no dicho. Y de repente. El turning point no fue solo mi vergüenza expuesta, sino el reconocimiento mutuo de que ambos éramos prisioneros del mismo secreto. Me levanté. El vaso temblando en mi mano. Y salí a la noche teruelense. El viento frío azotándome la cara como un recordatorio, la verdad duele. Pero el silencio mata más lento. Los días siguientes fueron un limbo gris. Como el cielo encapotado sobre las torres de El Salvador. Evité a Miguel como a la peste, no contestaba llamadas. Fingía turnos extras en la fábrica. Pero Teruel es pequeña. ¿Y el destino? Crue. Lo vi en la plaza del Tórico un martes. Comprando pan en la taona de la esquina. Y nuestros ojos se cruzaron como cables vivos. Fer. ¿Espera? Gritó. Corriendo tras de mí por la calle vieja. Su voz rompiendo el murmullo de las vecinas chismosas. Me detuve en el portal de mi casa. El corazón en la garganta. Tenemos que hablar. No puedo con esto. Asentí. Y subimos en silencio. El eco de sus pasos en las escaleras, un tambor de ejecución. En mi habitación. Con las cortinas corridas contra el sol traicionero. Se sentó en la cama y soltó la bomba. Yo también lo he pensado. Joder. En ti. En nosotros. Desde aquella noche en el río. Cuando nos besamos por broma y no fue broma. El mundo se inclinó. Recordé esa noche de hace años, borrachos de sidra. Bajo la luna llena. Un beso torpe que atribuimos al alcohol. Pero que me había marcado como una quemadura. ¿Por qué ahora? Susurré. Sentándome a su lado. El colchón hundiéndose bajo nuestro peso compartido. Él se giró. Su mano rozando la mía. Y en ese toque vi el abismo, deseo. Miedo. Liberación. ¿Por qué verte así? En la ducha. Me rompió. No era asco. Fer. Era envidia. De que tú lo aceptaras. Aunque sea en secreto. Nos besamos entonces. No como amigos. Sino como hombres ahogados buscando aire. Sus labios eran ásperos. Con sabor a vino y tabaco. Y su cuerpo contra el mío, duro. Real, borró años de fantasías. Pero el clímax no fue el placer, fue el quiebre. Cuando mi padre llamó desde el hospital. Su voz débil exigiendo que viniera a ver al heredero que se casa pronto. Colgué. Y las lágrimas vinieron, no de alegría. Sino de rabia contra el guión que nos ataba. La confrontación estalló esa misma noche. En el hospital bajo luces fluorescentes que olían a desinfectante y muerte. Mi padre. Conectado a tubos como un títere roto. Me miró con ojos hundidos, he oído rumores. Fernando. Sobre ti y ese Miguel. No me mientas.
Miguel esperaba fuera. En el pasillo estéril. Y yo. Por primera vez. No mentí. Papá. Soy gay. ¿Y Miguel? Es más que un amigo. El silencio que siguió fue ensordecedor, su rostro se contorsionó en una mueca de incredulidad. Luego de ira contenida. Has matado a tu madre con esto. Y a mí. Sal de aquí. Me fui temblando. Miguel envolviéndome en sus brazos en el aparcamiento. El frío de la noche calando hasta los huesos. Pero el clímax verdadero llegó al día siguiente. Cuando mi madre me echó de casa, no en mi hogar. Hijo. Busca tu camino. Pero no aquí. Empaqué una maleta con lo esencial: libros de Lorca. Mis dibujos. La cerámica rota de la botella. Y Miguel me llevó a su piso. Nuestro refugio improvisado. Allí. En la cama estrecha. Nos entregamos por completo, cuerpos entrelazados en un baile de curación y rabia. Susurrando promesas contra la piel del otro. No te suelto. Fer. Jadeó él. Y yo creí. Por primera vez. En un futuro sin cadenas. El precio se cobró rápido. Como un vendaval del Levante. Mi padre murió una semana después. Sin reconciliación. Su testamento dividiendo la fábrica entre tíos lejanos que me miraron con lástima en el entierro. Pobre Fernando. Perdido en sus vicios. Murmuraban. Y Teruel entera pareció volverse contra nosotros. Paco en la fábrica me despidió con un no encajas más. Laura cortó con Miguel por mensaje. Acusándolo de pervertido. Nos mudamos a un apartamento minúsculo en las afueras. Viviendo de sus turnos en la estación y mis trabajos freelance de diseño y planos de casas para clientes anónimos en Valencia. No fue fácil, las noches de insomnio. Cuando el fantasma de mi padre me visitaba en sueños. O cuando Miguel dudaba. Tocado por el peso de la vergüenza familiar. A veces echo de menos la normalidad. Confesaba. Y yo lo abrazaba. Recordándole que la normalidad era una jaula dorada. Pero en los momentos buenos, cocinar paella en la cocina atestada. Follar con la ventana abierta al río. Caminar de la mano por senderos donde nadie nos conocía. Encontramos un bálsamo. Teruel nos había roto. Pero también nos había forjado, dos hombres saliendo del barro. Como las esculturas mudéjar que resisten siglos. Meses después. En una feria de cerámica en Zaragoza. Vendí mi primer diseño grande, una fuente inspirada en nuestra ducha fatídica. Agua fluyendo libre sobre figuras entrelazadas. Miguel estaba allí. Orgulloso. Su mano en mi cintura, un gesto público que desafiaba al mundo. Mi madre vino. ¿Sola? Con ojos enrojecidos, te echo de menos. Hijo. Y a él. No fue perdón total. Pero un paso, cenamos en silencio. El vino suavizando las aristas. Ahora. Volvemos a Teruel a veces. No como exiliados. Sino como visitantes. La ciudad no ha cambiado, sus torres vigilan eternas. Pero nosotros sí. Caminamos por la plaza del Tórico al atardecer. El sol tiñendo de oro las piedras. Y Miguel me besa sin pudor. Un te quiero susurrado que ahuyenta los ecos. ¿Y si no hubiera sido esa ducha? Seguiríamos fingiendo. ¿Pudriéndonos en secreto? Teruel me enseñó que el amor no es un lujo. Sino una rebelión. Y en los ojos de Miguel. Veo mi salvación, no un final feliz.
Sino uno vivido. Con todas sus grietas.